Ilmar. Mina sõidan ära sega. Ilmar ja Olev lehte. Mõlemad on juba mitu õlut ära joonud. Aga ei mõju enam. On Olev, tohib teid korraks. Leevitage pealt vaatajatele. Kui paistab päike silma või see? Leevitada ikka võid. Kõud on täis. Meil on hea. Pärnu on selja taga. Kohe tuleb uni. Nikul uued brillid. Jaha. Hea brillid. Nii. Ja sõitame. Oi, oi, oi. Kolmapäev, 6. september, kell on 13.52. Läheneme Läti piirile. Tere tulemast Lätti. Aga veel. Rits kraht, salde juhus. Ma väga Lätti. Lõbus seltskond tuleb. Vatsi kui litsi. Kus? Tuulab läbi sünnima. Elektrisaatsi on aleva. Tema vettes taitevo. Tuulil on varahvat koos. Endele ka ratust vabas. Vettes rooli maantel ma lendan. Huulil mõnus kantri viis. Ja ongi kogu Läti maa ja kell on 16. Kogu Läti maa on siis, kus on mobiilmast. 43, kus on mobiilmast. Kuule, kreipi jooki ka tahad või? Rooli. Tahad sa kreipi jooki ka? Rooli mees on ikka lõbus. Veel. Ja need mehed veel lõhutamad. Täitsa kained, no mis sa ütled. Vaata see seal. Rooli mees vähegi võtsid, aga need mehed mehed. See muud ei tee, kui magab ja muigab. Ei maga, teeski. Teeski, jah. Kofi lõhna, tunnete pealt vaata, et tunnete kofi lõhna. Tegime keset linna praegu suure ja vasak pöörde. No, me läksime keltsed näitsa. Oota, miks on majad siin? Siin ei ole midagi öeldud kuskil, jah? Kas tõesti peame otsa sõitma või? Ilmselt peame otsa sõitma, jah? Rätt, ma miski pärast korda nüüd ei tea. Katowice. Katowice ja Keltse on paremale. No Keltse sobib. Aga seda ma ei jõunud vaadata, mis on otsa. Sa Vili ei vaata üldse. Aita vaadata. Ja mis sa vaatas? Tere hommikut, armsad televaatajad. Täna on 7. september, neljapäev. Kell on 10.55. Siin on nüüd midagi ka.
vasakule, jah? Jelenia, Jelenia Bora. Täpselt on. Oleme oma bussi, kaamerate ja mikrofonidega sisse sõitmas Vratsa linn. Mis siis ekipaadest on ka? Onu Ilmar. Rooli mees. Kaardiluge olev. Ja väsind poolakas. Kuule, see on ikka väga, väga kõva tuuli. Seal taga on ju näha, vaatagi kõrgelt, seal veel vähe nurgad lähevad. Mateks. See jälle püssi. Jaadi kui võimel ikka tulad. Ikka, ikka. Eesti oma sünnist. Mina. Näed! Vägev! Kõik! Ja ongi Tšehhi vii. Jah, võtta see peale. See on ilus vaadata. Ja tere tulemast Tšehhimaa pinnale. Järjekordne autode, järjekordne rekkade osas. Näeme. Ja nüüd hakatakse pesapaika otsima. Ei hakata, või mingit pesapaika. Ei ole palju esimene. No sõidame ikka esimene kohta, on kuskil mingi linn. Liberi. Pank. Ja pank. No nii, oleme nüüd siis... Mis oli? Novi Por! Novi Pori keskkülmas. Hotellis. Restoran on all. Noh, on korralikud. Üks paljas noorust tuleb kohe kussi all. Siin on kaks akent lausa. Siin on mingi luksus. Näete, me ei paanil patseerida. Vaate akmeid põrniks. Üks taab klaasist elevanti. Teine läheb naisele pitsidega trossikuid. Kes veel? Seda silti ära näita. Ära näita. Siin käisime söömalt ja siin me magame. Tõsi, jah. Okei. Ja siia vedas meid tead kes või? Jah. Mardi poi. Selge. Kes tuleb seal? Päisikine Peller on seal. Visuaarid on pandud üle kõnd. Ja siis tuleb toru seal. Aga olen käinud ja visuaarist lihtsalt torule ka väga enne venni. No löö kokku ka, löö kokku ka. No jah, no, Pili! Tau! Tau! Näin. Ma ütlesin talle, tein dobri algul, eks ju. Siin mõtlesin, et Vetser dobri või mis oli ju vanas, et ei, see tähendab midagi. Siis ta hakkasid oma kätt sügama, see leitas, et see tähendab midagi kõik. Ma ei tea, sellest ma aru saan. Jaa.
Ilmar naise lapsega. Nii kui klaasist elevant. Ilmar naise lapsega. Võta Ilmar augiga ka. Ilmar, võta augiga ka. Ilmar. Mine istu vaname sülle, kuule. Ilma raugiga. Ja see on ikka, jah, see on ikka väga. Tere! Täna reede, 8. September. Oli loota bussis. Hakkame oma telegust ära sõitma. Ootud ees, järgmised linnad. Kohalik munavägi. See on, sa minna. See on, sa pead sinna poole minna. Kummale poole minna vaja minna, on parem. Sinna poole vaja minna. Nii, Olev räägib meile, kus me nüüd ole. See on... See on väga... See on rajakoda. Väga vana ajalooga Tšehhi põhjapiirkonna Sripski linn. Siin on väga palju klaasist elevante meie jaoks igal pool. Jah, Ilmar rajab nüüd igal pool taga, ma ei tea, mis tal kalal. Ilmar kollektsiooneerib meid, meie klaasist. Sellepärast me sõitsime spesiaalselt siia. Siia linna, kus on palju elevante klaasist. Siin on kunagi elevantide ajalugus ja siin samas linnast. Kõsi, jah. Näiteks, kui te võtad kaameraga, nii vaad, seal on Sklo Glass, eks ole? See on klaasist elevantide jaoks. Klo on elevant ja klass on klass. Just. Miks just elevantidega teotus? Ja kohe me... Kuskil oli veel. Kas sa tõmmad praegu või? Jah. Kohe me läheme siia Raekoole ja restaurani ja läheme sööma. Sööma? Jah. Sealgi on elevanti kauplus. Sinna nad kõik suunduvad siin. Kohe. Mardo. Ustine lapp läheme, eks ole ju? Ei, lähe Usti. Esi ajal, kui läheme head Eestini, niin läheme ikka välja. Väike Sleivovic. Siia peale kirjutas Sleivovic ja Slata. Tegelikult on see Slata on see üks iga mage. See on obskuulte, mitte magu. Just täpselt. Anname kaamerale nuusutada, mis lõhn on. On täitsa buskerile. On. Igane pask, aga juu aitab. Kas pea on? See hakkab otsa saama. Vana pane ainult. Elevantide kokkuostja Ilmar võtab kohe sõita ja longsu. Igal juhul. Siin on sinine proomid. Kuvas kollastega. Kollast sinine. Kodra märgiga. Miski pärast. Kui mõni küsib, see siis oledki? Olen. Liivo, mis oled juhul? Oleme, oleme. Kuidas oled pannud? Olen. Sina oled. Näita, näita nüüd televaatajatele munadega elevanti, näita. Munadega elevant on ära pandud. Kaugele või? Ei ole. Kui te kohe vaid ei jää, siis ma ajan teile munadega elevanti kallale. Näe, munad on siin. Marja muna, pige elevant. Pige elevant on või? Ta näita oli mingi tõra. Jaa. Kus maitseb? See oli 3-5 kõrva suurem. Oli küll. Hamburger maksi.
Ja külm kohvi. Ja nüüd hakkame külma kohvi jooma. Mr. Brown. Ja siis mul on omal sala õlu, tsehi õlu. Peidus. Kohvi. Kas teine on? Ja, õlu. Kus me asume? Mingi tank. Täpselt külm kohvina. Juksu ja kohvaga. Ilu jaal. Miks on tanu peal? Ei tegi! Asun Teplisse linnas, nüüd tõli kohta on ära vaja tõõdis. Rõikame tänavajal tõleid. Koht on mõnus. Õues väga soe. Ärge muretsega 500. Ma ütlesin teile enda 500. Viis läbi 10 minutit. See ei oma täpselt. Aga Slivovic siis siin majas ei olnud. See on tõttuvalt on, Vitro on nägu. Siia poole, sinna suunas. Seal hotelli pool. See on nad istuvad kõik. Viljar, vaatame, kuidas töötab üks pangaautomaat. See on kiis, töötab üks pangaautomaat enda. Võtad kõigepealt välja oma kaardi. Plus sel ei seisagi. Võtame välja näiteks selle kaardi. Seda. Nüüd võtame selle siia automaati sisse. Nõnda. Läks. Ei tea, kas kätte ka saab. Võtame inglise keele. Nii. Seda ei näe. Nüüd näitab viis vait. Võtame sellise summa. Mis see oli? Ma kaameras ei näe. See oli 250 000 kossitset kohalit. Kossit? Yes, no. Ja ta ütleb, et niimoodi raha pole. Niimoodi raha pole pange. Ei, ta ütleb, et mul on selle raha rohkem. 200 000 kosiitsed. Näed, noh. Esimene tuhat tuli välja seal. Automaat töötab. Mis on? Raul, jah. Raul, jah. Jumala soe. Ei ole sigaret otsinud. Pega aqui,
see kuradi maneetud peldik on kinni. Mis peldik? See, kui ma tahtsin pisule minna. Aga sa ütled, sigaretel on ka seal? Ei olnud. Seal ei olnud seda. Aga siit läheb igasugused tänavad sinna, tänna, siia, sinna ja igale poole mõel. Maskara. Ei, ma olen asja maskara sellise. Aga ta veel ei tea värvi, kas punas sinist vahelis või sinimust valge, ei tea veel täpselt. Ja, aga see toimub on. Palun mine kuse. Ma läksin, ma jäin ukse kingi kõige rippu varandu. Rippusin nii kui loll. Märksa määratavam nägu oli, kui ma enne sisse läksin. Aga me teha keel rõõmsamaselt välja. Kuidan, et selle naitse ompi sisse paned, siis on päris kihta olnud. Kõrad. Ilmar te juhused aati, kohe klammerdus ka aga klingi külge, pool keha. Ilmar oleks 40 meetrit all pool. Anna läheb siis. Hei! Ämma korv on peal ja... Olen eel kohe kunistanud juhused auto. Nii aeg. Jah. Kau, maga, maga. Segi. Jõgi. Sõiki saab. Nii rooseta. Popist auto. Ämma korv on peal. Jube! Sest Liovits ei ole tänapäeval veel nii kange olnud, nagu täna on. See on tervet 45 graadi, see on samas Liovits. See on juue juba? Ei ole. Piila on valga. See, mis me... See jook, mis me seal baaris asjame, see on tip-top jook. Võttis tatil, aga küll on see tatil. On see mingi klaasist elevant jälle või? Jah. On see sinine? And I was ready to receive you. You were smooth. You were rough. You were more. Meist on 4,7. 4,7. Kõikud õle hinnad on. See korrutada 0,44. No mis tea, sa mis tea? 4,725 krooni. Mida? Kosesid, jah? Sul oli 25 krooni. Olla, ka penna, ma ka oma sääti. Kuule, ma tahtsin massaadi saada. Massaad. Kurrat, ta ei salve on autos. Siin. Siin magab kaks venda meile. Oh, no Ilmar. Kuis läheb? Tšau, väge. Üles väge. Oh. Onklid. Tšau.
No, mis räägid? Vägevad autod. Välja. Mõnusad juba. Tuhande tobu jõu. Svádět zejména s ním souboj o vítězství v závodě. My samozřejmě budeme zvědavi na startovní číslo 23 na Daniela Landu, kterému fandíme, vidím spoustu český flag v hledišti, takže připravte se na velký zážitek, na skvělou dívanost a vzít vám se Danovi Landovi. Je tady start závěru právě Ma ei näe midagi. Kom vist kurat. Tady máme nájezd do celého průvodu závodu. Je to tam velmi těsné, ale jo, tady je tam byl srdcem. Tak, je to tady, Harry Rostalinen první, Petien první, i přesty potíže, které měl. Harry Rostalinen se startovním číslem 3 na první místě. Jak to vypadá v tuto chvíli za Harry Rostalinenem? Na druhém místě se startovním číslem 2. Závodní druhého kruhu Harry Rostalinen, první, za ním Ellen Ferte, Jer Kerber na třetí místě a na čtvrtém místě. Je tam, vole. Tak, pořadí se nám opravdu velmi značně proházelo. Musíme, že začíte zadu, jo, ale začíme mě. Začíme se na hovoru. Na první je Martin Louis, písečky. To je váš úra, tyhle, to je rozdělání závodce. Jarko Bezký a písečky, Jarko Bezký. Jarko Wait a minute.
Väike vaid. Ilm on ilus. Kuuma on kurat vähemalt 30 kraadi. Rohkem vist. Jube. Kold taab, et me kõik mäkka hakkaks ronima praegu. On see ainult külg, kui on saanud torne muista või on need puud sellise selle lossi juurde sunnitus meid minema. Ja see on täitsa vaba ma üritan näidata, aga kuhu on. Kui on minema. Vardu olemas takso eesli rentside. See jõutab meema. Need, mis ülesse lähevad, nendel on jalad lühikselt eeses. Need, mis mäest alla tulevad, nende lõda kuksed ära lühikselt. Vahetakse täna, et see tuleb kapsa ka. Teleskoopi algadega nägi. Siin on seda, seda. Vaatan, on kuravik on seal sees. Viljel, kui sa oma kommenteerid? Iga päev ikka sama sõssi teed. Minu praad on kotkalihaga. Kohaliku kotkalihaga. Aga ega sa selle pärast kotka nägemist ei saa. Kohe võtan pildi teed nii ära. Ära ei näe. Kohe mängi rooni jätta. Paneid kaks õlut ja praena vahel. Meil kusvud ka pole. Nähe niku ka. Minna summa.
Aga siit hakkab juba jah. Looma ju. Näh. Jah, jah. Juba pea kohal. Juba pea kohal. Kus on pelk? Näe, täitsa kalli nukki peal. Jah, jah. Me nüüd oleme, näeb. Üleval, kurad, palju kärbsid. Vastikud tõprad. Kus on seal? Piigi taga, loombi ääres. Kuske seal, otsed. Oot, seal ongi meie kus ma näen juba. Filmi need putukad ka, mis siin on. Jah, kohe. No kuule, sa näin midagi taulist? Siuke värk rais. Kurat, mitte sittagi ei saa vaadata. Mitte üks raas vaadata. Väike pers. Kõik on tähis. Nii, vaata, kes veel tuleb. Mingi vähem. Kaheksa meetrit. Seda Jah. Siin ta on. Pedro mehi. Miks sina nii ei tule? Lasse olla ühe mehe lõgu. Kull vend. Kohati võib päris hooga mõni.